osachedwa abantu kupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 16 Oktoba 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First limene limamenyera ufulu. Lero pa 16 Oktoba wayankhula motere. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Pamoyo imafikapo nthawi and you call it enough is enough. I'm saying this statement and should go to MCP and the President Chakwera that enough is enough. Malawians are saying enough is enough. Mwapanga zoyipa kwambiri, mwapanga zinthu zonunkha nthawi yayitali, mwapanga zinthu zosakhala bwino, mwayika Malawi pa mavuto kwa nthawi yayitali, and it is now enough and we don't want it anymore. Ndikufuna ndikuziwiseni kunena kuti ziko linolo does not belong to anyone. Ziko lino does belong to Malawians. Ziko linolo sila munthu wina aliyense kuti ukazitenge iweyo ngati ziko lindirako ndio uzikalamulira ziko li with an iron fist. Nthawi imeneyo idatha. Ndipo ngati mmaona ngati Amalawi akamafasa osamapanga kanthu musaone ngati Amalawi iwo ndi zisiru kuti mukafike saizi mafuna kuti muziyaopseza anthu muziko la democracy. Even if you can bring area 30 yonse ndi mfuti zawo kama mutatenga ame onse mutatenga polisi onse kuti mukaphe anthu, koma ndikuuze ni Amalawi ndi okwiya kwambiri. Amalawi padakali pano pasea kuopaso kufa chifukwa mmene likuyendera ziko li ndi chimozimozi kufanso. So I'm telling you Chakwera and your people kunena kuti enough is enough. Ndamva kunena kuti ati anthu ena akufuna muchite kidnapu namiwa chifukwa ati walengeza kunena kuti akufuna namiwayo ndi Amalawi akufuna kwabwino ndi akufamily ndi azinzake a SKC ndi abale awo anthu onse amene anamwalira pa ngozi ya ndege kuchikangawa, kunena kuti anthu akufuna chilungamo, anthu akufuna aziwe zimene zidachitika. Boma up to date lilipe palibe chimene likupanga mukungomwa mkaka kumadya masoseji. Chikalieni chokuchikangawa kuja kudafa anthu ambirimbiri, miyoyo ya anthu idapita kuphatikizapo vice president. Ndikuti tu vice president wa ziko osakhala wa chipani, osakhala wa kuchalichi cha Assemblies of God. Vice president wa ziko anamwalira kumene kujako, and Malawians need answers. Siti kufuna china chili chonseso iyayi kupatula maansala. Lero mulipe palibe chimene mukupanga kukhala ngati kapena anamwalira uja si munthu ofunikira. Ndipo akanamwalira olo munthu mmodzi kwa ifeyo Amalawi ndi chipinjo kale. Tikufuna tiziwe mwakhazikitsa ma commission of inquiry mbuyo mu, koma lero palibe chimene mukufuna kupangapo. Commission of inquiry iyi ya Saulo Chilima ndi anthu ena amene anamwalira pa ngozi ya ndege mukukhala ngati mukuyizembazemba. Pang'ono ikati kangochitika nkhani ina iliyonse ngakhale wopanda ntchito mmapangisa commission of inquiry. Kalero anthu a Malawi ankakudalirani kunena kuti inuyo mwina mukhoza kuwombola ziko lino, koma mutangolowa mwezi wanu woyamba munaoneka akulu inuyo kuti you are nowhere near kupulumutsa anthu a Malawi. Nde a Malawi akufuna maansala, nde pamene anthu akufuna maansala za zimene zinachitika kuchikangawa musamuopseze wina aliyense. Ndipo amene mukufuna kuzamuchita kidnapu ati namiwa, ndiye ndifuna ndikuuze ni muchitatu kidnapu ambiri chifukwa ineyonso ndili momo ndi gulu langa la Malawi First. Namiwa akangoyambisa mademo achilima ifenso a Malawi First tili konkonso. Ndipo ngati mukufuna kuchita kidnapu anthu oyambirira ndikhale ineyo paja ine nimangoyenda pena pali ponsetu, ndiye mundiyambe ineyo kundichita kidnapu. Ngati imeneyo mukufuna kuti ikhale somano yothera mapenalty tayerekeza ni mupangeza uchisiru.
Iniyo musamazitenge ngati kapena ndinu madolo kuti ziko linolo amene alimo ndinu nokha iyayi. Amene ajanso anamwalira aja anali dadi wa munthu, anali mzimayi wa munthu, anali ndi anache, anali ndi abale ache, anali ndi anthu ambirimbiri owasatira. Iniyo basi mukangoisiya imfa ya vice president ndi anthu ena ofunikira mu ndege muja kuphatikiza pilot basi ikangokhala ziko lache lomwe lila Malawiri. Mukuona ngati Malawi ndife anthu opusa achani. Ndipo mukamanena kuti ati mukulamulira ziko lache limene mukulamulira litiro, ziko lake lomafuna kumanamiza anthu. Pakali pano tikunena pano mankhwala muzipatala mulibe, tikunena pano anthu akuzunzika kwambiri. Akapita anthu olo ku bottom kuti akachire akuuzidwa kuti apereke ndalama, operation yomweyi ati apereke ndalama muzipatala. Munthu ukapita ku chipatala utakhapidwa akumakuuza kuti basi kunoko mankhwala kulibe, zipita ndi kunyumba bola atakusokani. Ndiponso kusoka koso kwa mwayitu. Ziko lache limene mukulamulira ache liti lonamalo kumapita kumwanza uko kumakapanga simboliki ati fetereza, tikufuna tiyambe kugawa fetereza ache obwereka kuma kampani amwenye basi ngona kuti atibwerekeni fetereza basi kunyamula matraki basi nikumakabwerera nawo matraki. Umeona ngati fe sitikuziwa kuti fetereza uja wakumwanza uja munachita kubwereka. Ndipo Amalawi ngati mmadalira zolandira muiwaleko chaka chino fetereza kulibe. Ziko ili yakuyendesa ndi mafia number 1 amene akuzitonga ngati ndi dolo, awawa chiseko cha apana ndipo alibe anywhere to run. Palibe kumene angathawire, palibepo chimene chikuyenda. Tikunena pano anthu amene anagwira ntchito ku Admark amene anachosedwa mwa chipongwe pakanatu 2 years. Tikuthamangira chaka chachitatu anthu amene achasanalandire ndalama zawo. Yeti ali ndi ana ku sukulu, ena aja akufuna akulipira marenti, ena wakufuna kupanga ndalama ndi ntchito zimene akufuna zawo za personal. Koma akukhala moyo ozunzika kwambiri anthu amene anagwira ntchito ku Admark. Mafia okhawa koma zikakhala ndalama za iwo ndi akuchita kumayenda ma briefcase ndi ma US dollars. Boma la cheritiro mufuna muzimunamiza ndani inuyo. Iniyo ndinu ndani. Ndiye ndifuna ndikuuze mufune musafune anthu tikupita kunsewu, tipita kunsewu. Ndipo Amalawi kwina kulikonse kuchokera kumpoto, chigawo cha pakati, chigawo cha kumwera, Eastern Region, amene mukonda SKC, komanso ino abale anu amene anamwalira pa ngozi imene ya ndege. Madeti akatuluka tiyeni tituluke mwa unyinji. Palibe pozopa iyayi, futi iso mfuti za chaniso. Aeri ya fete ya zisiru eraje makape amazitenga ngati iwo ndi aboma, kumazitenga ngati ati IMCP. Zilibe ntchito zimene zozo ni makape eni. Pakali panopa ndi amade. Itshoke, kumangidwa, kuomberedwa, koma ife tikufuna chilungamo. Ndipo ngati chilungamo chefe tikuchifuna, ifeyo tundi anyake aziko amene tikufuna chilungamocho, anyake aziko. Ndipo ntchito yake yonyadira yache itiyo. Mukunyadira ntchito yache iti. Ntchito yache ya vote ikanakhala kuti unachita kulembedwa kupita ku interview, ndikukalembedwa ndikukhala pamene pali iwepo. Koma ya vote imene so anthu ati akuchose mbuja 2025. Ndipo Amalawi tu wango atola iwetu ukanakhala utachoka kale. Koma Amalawi ndife anthu opepera kwambiri, anthu ombwambwana amene sitidziwa zimene zikuyenda mu ziko lathu kuti tingapange bwanji. Akungokusiya pamene koma siku lake ndi limodzi. Amalawi akazanyunumuka siku lake ndi limodzi, ndipo muzaona ngati ndi mbanda kucha. Ndiye mukanena kuti atite kumakakhala ku meeting atifuna timuchite kidnap namiwa mukamuchite kidnap. Ini ziko lindirani, ziko lindira amanu mene amakuberekani kwanu anakuza nikuti iwe ngodi yako uli ku Malawi kunoko kampani yako ndi Malawi. Ntchito yake itiyo, uminister aje utiwo kuti muzikapanga nawo nkhanza mwazunza maburundi nthawi yonse mwaberabera maburundi musalimamu. Pano mukupitirizabe kumapanga ma meeting ndi maburundi usiku amene mukuona inu kuti afuna azikupasani ndalama. Inu mukuona ngati sitiziwa
zokuti amalawi amaburundi akuberedwa zokuti zimene zozo mukuona ngati sitiziwa anthu akuzunzika malawi muno kwambiri kumakhala ngati dziko lisilawo. Lero mukayiona registration ya meki imene ikuyambika pa 21 panopa, anthu onse amene akupita ku training ndi amu MCP WhatsApp group. Ndipo tinu a opposition mwafasa udyo kwambiri khani ndalama zimene zikuyendazi mwafasa udyo. Ndi apa ma MP anu amene amati akafika pa msonkhano wa president kumalankhula motumbwa, kulankhula motumbwa ngati kapena yowo akudya bwino. Ngati MP uja amalankhula kumwanza uja amene uja kama mwaje mulimano bwino amene uja yende wobereka ali ndi azibale aja amene uja kumakalankhula motumbwa kumene kuja koma yati ndi MP wa DPP osangomuchosa bwanji, osamuchosa bwanji. Ndipo mwafasa kwambiri twinu a opposition anzanu akukuta katani. Lero li anthu akukamba training yoti akambe zakalembera wa meki training ikuyamba lero li koma muone kulibe ko official communication. Anthu akutengana akuchita na recruit kuzera ma MCP WhatsApp group. Ndipo amene ali ma admin ndi anzawo ndi amene akupereka maina kumapita kumeki enawo kumapita ku NRB. Ndi imene to registration ya anthu kapena recruitment ya anthu imene ikuyendera. Mwafasa kwambiri a opposition. Ndipo peza kwamveka mbiri kunena kuti zipani zina zikulu akupita ati akagwire ntchito ndi MCP. Haitiziona ubwino wake atonse amene tikhala ndi moyo. Ndipo ndikupempha Mulungu kuti wina aje asamuphe nsanga iyayi, akhale ndi moyo, wina asamwalire, akhale ndi moyo kuti azayankhe zonse zimene tikunena azayankhe chifukwa uyankha posachedwa pompano. Ndipo ine ndikutha kuona koyamba asogoleri andale wina akumangidwa kukakhala kumaula boma likubwerali chifukwa mwatitola kwambiri mukuwatenga Malawi ngati zisiru. Lero iniyo nkhani ya kumeki Malawi Electoral Commission mukuitenga ngati ijini nkhani ya nyumba mwanu dimba lanu. Mufuna basi muzipanga zinthu basi zongofuna kubera zisankho. Nendo afuna ndikuuzeni kunena kuti Malawi wachesi wa lero Malawi anasukusula palibe zoopsezana palibe. Ndipo muona zimene ziti zichitike maka pa nkhani imene ya mademo achilima. Tikupanga mademo ineyo ndi amene ndili pasogolo ndikhala pasogolo mwinaso namiwayo akunama. Nanga simwina mutola namiwayo ine nikhala pasogolo tizaone ngati iniyo muti muzaombe mfuti. Chifukwa mwina mukudalira zisiru zanu za ku area sade zimene zimangoomba mfuti pena palipose kumangomanga anthu pena palipose. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni muziyamba mmozi. You must even dare try it. Don't even dare try it. Muona mmozi muzipita atu. Ngati iniyo mukufuna kuti muzipanga zibwana ndi ifeyo Malawi. Mmozi muzipita. This I want to bet you. Simunga makhale basi kumagonera nkhani anthu akufuna aziwe chilungamo chimene chinachitika. And why are you not firing even the army commander? Why are you not firing your ministers? Amene anayenera kuti apereke umboni weni wa zimene zinachitika. Apereka bwanji ndege yopanda black box. Ndipo mautenga amene omalankhula aja kumana kuti ati atafika kunzuzu basi anapezeka kuti kunali chifungana bwere amakuuza ni ndani. Ndiye Malawi akufuna aziwe zimene zonse ndiye tikupita pa sewu. Popeza mwaonesa kunena kuti mufuna muzipanga mafilimu ndiye apa mungotulusana ngakhale mundende anthu amene anapha anthu mukuwatulusa chilungamo chisaziwike. Ndiye tikufuna tikuuzeni kuti namiwayo tu angoyitokosa sali yekha tilipo ambiri. Ndipo mmodzi mwa anthu ambiriyo ndi ineyo tikakumana kunsewu konko koma tikufuna Malawi aziwe chilungamo. Chilima asafe ngati galu. Chilima anali wofunikira kuziko. Chilima anali ndi ma friends, anali ndi mkazi, anali ndi abale yake. Chimodzimodzi so Shaniru Muluzi Shaniru zimbiri anali ndi anache, anali ndi azibale yache. Chimodzimodzi so onse amene anali oyendesa ndege ijayo amene anamwalira anali ndi azibale yawo. Kutitenga ife uchisiru musiretu
musiretu mwapasidwa masiku koma mulibe nazo ntchito ndetu kupita pansewu anyake a ziko lino ife amalawi tikachite demand what is belong to us. Palibepo zoopa soiya isituopa. This is born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukoso kunalikuyankhula kwa Bon Kalindo lero pa 16 Oktoba 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wanthu osauka, president amene amayankhulira